Grupu arte marsiais no arte rituais labele hakarak atu sai instrumentu ba partidu polítiku sira. Kestaun ne'e hato'o husi deputadu bankada UDT, Francisco David, iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira, loron 20 fulan Marsu tinan ne'e. Deputadu ne'e afirma, governu aprova orsamentu ho montante 2.500 dólares amerikanu ba atividade juventude sira atu espresa talentu ne'ebé sira iha, la'ós sai fali instrumentu partidu nian. Aleinde ne'e, deputadu Francisco mós husu ba membru arte marsiais no arte rituais labele lori atributu hodi hamriik iha partidu polítiku sira-nia oin, tanba ida-ne'e konsidera la edukativu. De grupu arte marsiais no arte rituais. Husu ba sira para labele sai instrumentu ba polítiku sira. Tanba governu aprova 2,5 milhões ba atividades ne'ebé ke jerasaun foun sira hatutan sira-nia talentu ou halo saida ba sira. Maibé ita haree katak ultimamente iha tendénsia arte marsiais hodi nia atributu arte marsiais ba apoiu partidu polítiku, ne'e buat ida la'ós edukativu ba nasaun ida-ne'e. Tanba ita haree katak nasaun ida-ne'e la'ós arte marsiais sira ukun. Buat ne'e tenke ser tau buat à parte. Tanba ha'u fiar katak estatutu ba arte marsiais sira-ne'e hotu, la hodi arte marsiais tama iha partidu polítiku, ba nu'udar indivíduu. Tanba tuir deputadu Francisco David, arte marsiais moris tuir dekretu governu nian. Nune'e bainhira sira la kumpre dekretu ne'e, maka fasilmente ba governu foun mai bele taka fila fali. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.